Oi, komarli do-er lang. Jubuhu, Jangja, kosonlo? Kosonlo kalilo, chingnanglok lo ho. Jubuhu, 100% fail. Dojoi noi Jangja, ne ke ne manglo, ne bang kerenglo, ne athang chipu-ik thedel ho. Pilo nangtum nangmethang aphan kachomatha, thekpikpiklo tong chitin koklo ma nangtum. Non pen ningsi la-an kaheno renti ke mo kethe ke nangtum ke gunda lo bo ke manpo. Chinilo bo Jubuhu, kopi ma keklem nangji ke? Chinilo ko Jangja, idea mesenlo ko la. I, lason le klem nang, kalite itum ke ke-fail po ko jirpo. Lalo ti ko Jangja, non batai isi le ke-fail dolo pote ne han ke nepo ke nerek nanglumpokpo ko. Kosonlo, ne idea mesenlo di. Pakalo ti ko, super hit lo nang idea ke. Oi, komarli, kopi idea alam si chethan hurlo nangtum ke? Netum along ke dotap olo ti ko buklui. Nang ke nangchinidundelo ko buklui, lahai ke netum si kachinilo. Ba, komarli ne ta nangtum ajirpo ke ne ta nangthanpon mi ko. Hei ko, than krai ma, lahai ke top secret lo di Jubuhu. Kalangveklo ko Jangja. To, to, hapa secret are noko. Cholo ne nangtum ke ladak doret the. Da, exam do ke ho, exam pidunde ma, kederlo. Dhei ka, laso exam alam puri noi, laso exam pen chepajoi aphan si netum pa pen ta idea klem longlo. I, kalanglo. Lo chelangle pin ke kopilo netum tokonpo exam le pidun sita. Ini ta ke-fail le pu. Ente, exam pidunde ta fail detpo ko, mo ke hem ke, nangtum aphan ke absent pu thandetlo te ko, nangtum nang rengsoi pa bo nangpo atum along pen. Laso reng chepaso stage aphan si netum ke mo pen ta idea kabonai loklo ti ko buklui. Kalanglo, netum idea ke, ereng ta soselo, exam ta pass po, yo, sona ja. Eh, kalang ma. To komarli te nephan ta nangthanpon tha ko, heta chepapass lang. Nangthanpo, nangno chi-otdet tha, lahai alam pa yo ta thanthe pu. Jo, ne no chi-otlo, bang jo aphan ta thanthelo, nephan ta nangthanpon chomchom tha ho. To, Jangja, laphan ta hala idea he, than phruphru no. Arju ding oi hore, itum ke lo chelangle ko, tokdunlo te ini ta fail po, lasi sir aphan pachobaidam nang dei. Eh, pachobaidamdetpo ma ko, kopilo ko ante sir aphan kethanpo ke. Sir aphan kethan nang ke hedi. Itum ajirpo, tovar along accident det amat itum ke hospital thondam rong ne jirpo aphan pulo kethan nangpo. I, anpar ke, itum ajirpo accident det amat. Hala han hospital thondam ronglo, exam nangkepidun apor abang ke derdetlo, pu thandamdet nang sir aphan ke. Eh, idea kimi kimi senlo komarli la. I, jongsi sir abang itum aphan ta exam nangpa-cancel si pulote, penap tok thurongpo pu nang ko. I, anpar ke la pini ketok atum along question paper chehangdun nang ko. Ningvilo chelang paka nang, penap tok nang, kepass lo ko anke. O peya Jangja Jubuhu, nangtum idea thekser ko. He, ko, netum along nangjuidunver no, lahai idea ke dopiklo netum along ke. Da komarli ante, school alulut na. Itum ajirpo atum ke bang exam ketok tangdappo bon. I, da, pachobaidam na. Pini ke sir aphan palulongpo komarli. Sir ho nangbar dapo komarli dei, inghong ding dang ho. Inghong dinglo ti Jangja ho. Ekdom nangbai let no ko dei. Padok let noi ko dei Jangja. Oh, cholo nangtum ke ladak ke. Exam nangpidun vangvedet bo. I, kalang sir, exam nangpidun un-edetlo, ining oi-arelo sir, exam nangpidun longledet ma. I, kalanglo sir, neli ante tove chepang thanglo anta lo kachelang. Ne ante exam ketok ketong, hem pen anam ta nangchoche sir. Nangtum la-an exam tok ingtung. Lo chelang pulote kopi chonghoilo de nangtum exam nangtokdundedet ke ante. Sir, nelitum tovar vangbom ahut, nelitum ha bihek ahut pen jui rapet ajirpo, accident detlo ti sir. I, kalanglo sir, netum ajirpo aphan motor tong tekang phitlo. Ari akeng ta chinglok laplo sir, ne de jinso relo. Ba, ari akeng ta lok laplo ha. I, kalanglo sir, ari akeng ta lok laplo, jinso memelo. Ning dukdun arelo sir. Ne ante ne mekri ta chekhang un-edetlo sir. Ba, la-anlo di. To, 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 cholo to, chiruri noi to, nangtum to, chiruri noi to. I, to sir, chiruri lo ante. Kosonlo ante sir, netum exam ke ante? Netum ke exam nangpidun longledet ke, fail detpo bo sir. Ai sir, lo chelang naklo sir. Sir, pini nelitum exam nangpidun longle alar, penap le exam nangpatok thudet noi sir. I, kalanglo sir, penap nangpatok thudet noi sir, penap dokpo. I, to, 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 labang ne mathapo to. Nangtum nangjirpo aphan kerapdun apot nening sampiklo, lasi nangtum aphan chance nangpipo dei ho. Kalang ma sir, thank you sir. I, to, to, non ke damnoi, ningvelo chelang thu pakanoi, penap vang-o, anke penap exam ta-on dei nangtum ke dei. Oh, kalang ma sir, to, to sir, ning sampiklo sir. To, to, pini ke damnoi to. Ningvelo chelang dam pakanoi, penap vang-o, anke exam ta-on dei. Thank you, thank you, sir. To, ante nangtum exam tok-i aphan ready lo ma? Yes, sir, ready. I, to, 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 nangtum atumi nangjirpo aphan kerapdundet apot nening sampik an lasi, pini ke nangtum aphan ke question ta kethom vetpo dei, nangpatok-i. Kalang ma sir, thank you. I, sita, laso question answer nangtum ketok abang, angton ta chingbarlap nang dei, asap ta kacheprek avedet nang. Oi, to sir, chok-i sir. I, jongsi nangtum ketok answer abang bang kethom angbong pen chumilai le, akaprek kaprek pote nangtum bang kethom ta ke-fail lo dei. Anpara ke nangrep, nangphi, nangphrang asap ta chelangri, nangtum answer chelangri. Sita ketok abang ke same nang. Nangtum ketok answer jongsi bang kethom ta kaprek kaprek pulote nangtum bang kethom ke-fail lo dei, nangning chebi tu. Mathari noi ti sir, angton ta ning chebilap lo ho. Hala question le nangpi sererang to sir. I, question number 1 ke, apatumi nangtum kerapdun hala nangjirpo, hala langtum nangthan le accident det pu he. Halaso nangjirpo amen kosonlo hala tok-oi. Oi, komarli do-er lang. I, anpar ke question number 2 ke, nangjirpo atumi kodak lo ko accident, laso adim nangthan-o. Jubuhu, jangja, kosonlo? Kosonlo kalilo, chingnang lok lo ho. Number 3 question ke, nangtum hala nangjirpo accident det abang aphan, koso hospital along lo kepon, halaso amen nangthan-o. Jubuhu, 100% fail. Dojoi noi jangja ne ke ne manglo ne, ne bang kerenglo ne athang achipu-ik thedal ho. I, nangtum atumi nangjirpo aphan cherapdunpo mati di. Laso apot nening sampik an lasi nangtum aphan ke laso question si nangkepilo, laso answer tong-o joi pikpiklo lake dei, to to. Nangkethan thulo dei, nangtum answer same same nang, chingbar-et nang angton answer ta. Kacheprek avedet nang dei, nangthanlo kalite ke-fail lo. 3 hours later. To, chonghlo nangtum ke, nangmek solok phraphrup amai yam bang to vangvedet ke. Sir, sir, hala ti sir. Potlo nangtum nephan joklu pik to nai tin ma nangtum ha? Tinte sir, tinte, joklu pu tinte sir. Ente kopusi nangtum nephan nangpachobai hailo ha? Nangpachobai be ke sir ente ho. Eh, apatumi la nang classmate atum exam tokvoi ahut nangtum ke hala hong dore kali putha. Oi, chinidetlo ko jubuhu. Kosonlo sir, nangli kachini ke nelitum hong si do pu. Ne hu ladak khirki along pensi nangtum hanang chechar plot jo, nangtum bang thom halak si tot phrong dore nangtum lam chethan lok atumi. Kemesak ya osomar kalilo nangtum nephan nangpachobai. Ne ke apatumi nangtum nangjirpo aphan hospital kepon alam nangchethan ahut pen ta ne kechini nangtum nangpachobai pu. Sir, nangdiya det noi sir, nelitum nangliphan nangpachobai detlo sir. Pilo nangtum nangmethang aphan kachomatha, thekpikpiklo tong chitin koklo ma nangtum. Non pen ningsi la-an kaheno renti ke mo kethe ke nangtum ke gunda lo bo kemanpo. Sir, nangdiya det noi sir. Anpar keklem lo sir laso, nangpachobai bilo sir. Sir, nelitum lo chelangledet amat, exam fail det na pu kachomatha kaphere si nangthan ta nangthan phrelo sir. Thekpikpiklo, non la lo kacharli nangji ahut ke. Nangtum untik juino, mo kethe thu ke nangtum kangdat nangji pho bali chelang-o. Nangdiya-ik det noi sir, anpar keklem lo, nelitum aphan exam nangpa-fail det sita. Nangdiya ke nangdiya tha sir. Sir, diya tha, sir. Itum aphan diya vek tha. To, to, diyalo to. Anpar ke lason klemri non dei, nangkethanlo. Klem sir, lo, sir. Klemrilo sir. I, to, sita nangtum ke lahai phongphong exam ke fail lo dei. Mo aphi aphan bang le nangtum chelangthu pakan-o. Oi, to sir, chok-i sir. To, to, dam ready non da. Chorolo sir, ning aklong pen chorolo sir, nelitum aphan nangkadiya apot. Nanglitum jongsi nelitum alam arjan ningdok pulote channel subscribe iknoi, video abang like pi iknoi. Lapen ke video abang ke-share ji abang ke tini ikri noi. Lapen ke nanglitum kopi a-story si kelangji nangli ning kehang ma comment box along nangthan iknoi. Kardom.